Eesti Vabariigi 105. aastapäeva puhul lähme täna oma avaloos külla Heinole ja Virvele. Nad on ühed neist Tallinna elanikest, kelle käes on võib kohe kindlalt öelda vitaalsuse ja pika eluea retseptid. Nad on näinud elu siis, kui taevas oli nii öelda sinisem ja muru rohelisem, aga ka seda, kui Pika Hermanni tornis asendus sinimust valge lipp hoopis teist värvi lipuga. Millised tunded valdavad neid aga täna? Mida meenutavad nad sooja sõnaga ja mida unustada tahavad? Statistikaameti andmetel elab Eestis 176 inimest, kes on 100-aastased või vanemad. Neist 48 elavad Tallinnas, teiste seas ka Tartumaalt pärit Heino, kellel mullu novembris täitus 100 aastat. No tere, härra Heino, rõõm teid taaskord näha, pole ammu näinud, et viimane kord käisime siin, kui te tähistasite enda 100-aastast juubelit ja nüüd Eesti Vabariigi aastapäeva eel. Kuidas teil läheb? Väga tänan. Ja aitäh. Niimoodi. No, mis aastapäeva puhul võista praegu rääkida, ega ei tule nii ruttu meeldi, kui hakkad mõtlema. Ega suuri midagi pidu, ega just asja ei olnud. Ma mäletan, et isa ikka võttis napsupudeli välja seal. Emaga võtsid mõne napsu ära või oli naaber seal. Aga üks kord me rohkem mäleta ei kõrge. 1932. aastal Järvamaal sündinud Virve sattus esimest korda Tallinnasse, aga teismeeas. Mälestusi, mis naisel naeratuse näole toovad, on palju. Eriti sooja tunde tekitab Virves vanalinn. Mulle nii meeldib seal, see on vanalinnas jalutada. Aga jah, see käisime kohviku, me juba õppisime, seal olime suuremad kohvikutes, käisime ikka saiakesi söömas. Ja mäletan, Pärl oli ja siis see Moskvas käisime ja... Ja siis olid need hästi head need piimakohvikud. Milles peitub siis aga ikkagi pika eluea ja hea tervise saladus? Kogu Euroopas on elanikkond viimase poole sajandi jooksul 10 aastat eluiga juurde saanud. Eluiga on pikenenud eeskättanu meditsiinile, kuid mitte ainult. Tänased väga vanad inimesed on ju näinud raskeid aegu. Eestis eriti ka mitte ainult sõda, vaid ka sõjajärgne periood. Ja samas ei ole niimoodi, et kellel on väga-väga raske elu olnud, et siis tema sureb varem. Et milles siis on küsimus? Küsimus on ikkagi ellusuhtumises. Et kuidas sa raskusi ise endale peas selgitad, kui positiivne ja muretu sa suudad olla ise, vaatamata sellele, et sul ümberringi on väga rasked ajad. Kui Heino sündis, oli Eesti Vabariik 5-aastane. Mehe esimesed mälestused tähtpäevast, 24. veebruarist, viivad meid 20. teise poolde. Vabariigi aastapäeval oli Heino isal kombeks lastele rääkida esimese maailmasõjaaegseid lugusid. Isa vabadussõjas, see on nüüd originaal. Näete, kus esimene maailmasõda, näete, kus surnud on seid ja näed, kuidas neid maetakse. Dokumentaalkaadrid siis põhimõtteliselt. Ja dokumentaalkaardid need on. 100 aastat alad, üle 100 aastat alad, näed. Ma olin ju siis ikka noor ja ega siis maal niisuguse asju suurt tähele ei pandu, niisiks riigi pühase. Ja meel oli, see oli püha päev ja ole tarvis tööle minna. Kõige parem rõõm oli see. Ausalt ütleda niimoodi, aga nii head elu pole olnud, kui praegu on. Heinost 9 aastat noorema Virve nooruspõlve mälestused viivad teda aga siiani 1944. aasta märtsisse. Virve oli siis vaid 11-aastane plikatirts, kui Tallinn pommi rünnaku alla sattus. Mäletan seda märtsi pommitamist. See oli ka nii, et õhtu hilja oli. Äkki meil oli hundikoer. Äkki see hundikoer hakkas nii nutma ja ulguma. Puges voodi alla, mis isad, mis see tähendab küll. Ja varsti oligi kuulda see mürin, kes üle meie niimoodi lendasid. Need pommitajad lendasid Tallinna poole. Varsti oligi näha see valgus Tallinna poolt. Isa veel, no nüüd Tallinnast ei jäänud midagi järgi, sest siin nii kaua kestis, tundus nii. No,
Heino oli sel ajal aga juba mehemõõtu ning tema värvati 1941. aastal Saksa armee lähenedes nagu paljud teised noored punaväkke. Nii elas ta läbi Soome lahe aset leidnud ajaloolise lahingu, kus pommitati laeva, mis kandis nime Sibir. Heinoga viibis seal ka legendaarne laulja Georg Ots. Need surma silmapilkus on palju silmade ees ära. Kas teil on endal ka mõnikord sellist hirmu tekkinud selle ees, et äkki kordub see sama ajal? Ei ole praegu hirmult, sest ma niimoodi sellist ilma arustik aru saanud. Et ainukene asi, mis on, et kui aatomid hakkavad vehkima, võtta, siis ei ole enam jääb pääsu midagi. Aga ilma aatomitega Eesti alale ei julge keegi tulla. Tallinnas on Heino oma elust elanud 76 aastat. Kontrast praeguse ja toonase pealinna vahel võtab mehe ohetama. Mul on silm ees ju kõik, mis muudi purustud oli ja misugused hooned on ehitatud. Ja kus nüüd siia suur paletikool ehitati, seal oli mäetehnikumi üüselamu ja õppimine ka. Seal ma õppisin, see hoone on kadunud. Vaat nii palju muudatus on, nii palju on. Need mul on kõik meeles, see on ka silmede ees. Oi, kui äge, teil on siin selline papa 100 aastat teile sünnipäevaks kingitud fotoalbum. Kas siin on siis sees kõik teie lapsepõlvest alates fotod teist? Ja üksikud pildid muidugi. Lapsepõlvest alatud üksikud pildid. Ja see on minu tütrepoja oma tehtud. Issand, kui äge. Vaat siin olen. See oletegi teie siin 4-5 aastane. Seda. Siin olete koos ema ja isa. Jaa, me isa ja isa kannad. Siin on isa ja ema nüüd juba. Kui sageli te vaatate ja meenutate enda nii-öelda lapsepõlvele ja noorusajale tagasi? Need on järjest meeles mul niimoodi. Nii, näete nüüd, see on siis teisi ilmasõja lõppupilte. Minu isa on siin taga. Mälestusi kui palju. Kui te tänasel päeval juhtute Tallinna vanalinna või Tallinna kesklinna jalutama, kas tekib selline igatsus või nostalgia ka hinge enda nooruspõlve järgi? Miks ta ei teki, siis mõtled mõnda kastudeks teistmoodi. Virve elutee viis teda 1954. aastal hoopis Usbekistani, kus ta elas ligi 40 aastat. Tagasi Eestisse tulles ja siin olles on Virve veendunud, et just elu oma kodumaal on kõige parem. Täna hoiab 91-aastasel naisel silmas äravana show tants, mida koos teiste prouadega Mustamäe päevakeskuses harrastamas käiakse. Liikumine on minu mõelest kõige tähtsam ikka. Jalutamine looduses ja ei tohi teistest halba rääkida ja mõtelda. Peab soovima kõikidele ainult head. Prouad, mida teie siis soovite Eesti rahvale vabariigi aastapäevaks? Soovime õnne, tervist ja iseseisvust edaspidi. Et oleks rahu keegi meil. Mina ütleks ka, et rahu ja kooskõla, üks meelt rahva hulgas ja ka parteide hulgas. Mina tahan ikka rahu oleks igalt pool ja iseseisvust muidugi jätkuks ka. Iseseisvust jätkuvalt ja rahvusvahelist koostööd ja rahu